Estamos en un nuevo videoblog de Soy Salva Mauricio. Y este videoblog se va a llamar La Fogata. Vamos a prender una fogata, una fogatita. Varios videos vamos a poder subir por acá, mira, chequen. Está muy... ¿Ya se está incendiando? ¿Se está incendiando? Mira. Mucho fuego, aguante. Ay, me estoy quemando. Ay, que me quemo. Ay, no, mames. Mucho fogata, todo se hace negro como Mauricio, ¿no? Joder. Sí, todo se hace negro como Mauricio. ¿Cómo se sube? Como el pinche Venom, ¿no, güey? Sí. Es que el pinche Venom no es madre. No mames, qué cabrón. Mira, son como pinches palomas, ¿no? No, ya no lo prendas. Ahora hemos traído más babiscos, güey. Sí, güey. Che madre. Ese, el Mauricio ya se quemó, güey. Es un bombón negro. Un bombón. No mames, bien, súbele. Uy, si no te... Ahorita ya están bajando. ¿Estás subiendo? Carajo, no más. Ah, sí, güey, ¿sabías que el fuego puede hacer que huele, güey? Ah, Pues sí, algo. Esta mierda, entonces. Y bueno, pues ya vamos a subir videos de los comerciales y las vacaciones, pero no vamos a subirlo muy pronto, como el siguiente mes o la siguiente semana. No sabemos la fecha, no sé, para como el sábado o domingo. Como el sábado o domingo, ¿no? No, ¿qué es eso? No, güey, bien cool, ¿no? ¿Lo quieres apagar? Pues ya, güey. Ahí está. Ya, mira, bueno, y este es el día de las fogatitas. Mira, la barba negra. La barba de Santa Oye, Claus. ¿por qué se tiene más plantas, güey? La barba de Santa Claus. Mira, Por lo que podemos ver, vamos a tener unas cuantas antorchitas. miren, aquí mira, es la barba, chava. Mira, aquí es la barba de Santa. Esta es la barba. No la de... juntes aquí. Esta es la barba de Santa Claus cuando era joven. Cuando todavía la tenía negra. ¿Nota como ya está ruco? Pinche Santa Claus le va a dar. Ah. Chinga tu madre. Bueno, pues. Apágala. Ah, me pisaste, pendejo. Bueno. Antes vamos a mandar unos saludos que están apoyando a los de YouTube. Bueno, pues vamos a. Cuídate, Santa, porque tanto tomar Coca-Cola te va a dar sida. Ah, no, sida no, ¿cómo se dice? Diabetes. Sida, es que soy contenoso. Bueno, pues hasta aquí el videoblog, chavos. Chop, chop. Ay, como les queremos presentar a nuestro nuevo invitado. Bueno, ya se fue, pero se llama Harry. Chop, chop, gracias por participar, chavos. Chop, chop. Los saludos. Carla RTZ, o algo así. No. Y David López. Chido la banda. Chop, chop. Y saludos a unos amigos que Me debo de ir. a unos amigos que Pues mira, están, la caída es súper chingona. a unos amigos que están apoyando las de YouTube que se llama Daniela, Elitze y Guillermo. Chop, chop.